Napi kolim. Kéné jani. Ngoyong kan gaé dah. Mang tengah senja tang. Jasan manang lincak pesu koné sing dadi. Nah, kudiang. Alik gumi ada nah. Ngat ngan bola gong dan pang dadi pang ijang. Ngoyong ya koné ngoyong. Pasing rego tidong tua orangnya. Nyak bah, marga nyak ngrambang, sing ada nak nyemak, sing ada. Nak ngisi dang sing paning. Ni bos oleh nah. Awang ya masih ambil yang gerio awang. Pasti ngeraga melanggar koné. Ya melanggar bin kena hukum, kena danda awang. Idong tua lah raga awang ambil ngijang. Pasti ngeraga pelih. Nak penyakit sing ngenah. Ya ngenah penyakit kepantek terus nih. Berak matak yang ngenah penyakit kepantek terus nih dah. Baca ngenah kén pantek rada. Aduh, ini awang ada. Swastiastu, Ratu. Kakiang, Bro Ratu. Oh. Ngendong ah. Titiang, titiang, tu titiang. Titiang kal jagi nunas jukut kelor tu. Oh, Wayan. Nah, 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 tuh, tuh, di delod berantanan tuh, asamah ya jukut kelor. Tuh, balih mah, anggon jukut, lung santo, nak anggon kéné jaga kondisi badannya banyak kuat. Pasti jak maro zaman jani pesu mabelanja sing dadi kawang kelor, kawang alih. Boya taén Wayan ngalih di restoran, jadi mesti ngidang pesu kudiang. Kawang kéné alih kelor sing uyah. Pang tegar mah. Inggih, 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 tu. Kénten ampun tu. Dadi tu, mangkin tan nyidang pesu tu, mangkin ampun kénten uyah virus tu. Niki tu, titiang cek nyah titiang sulang pesu tu, nunas ilmu mangkin itu. Ah, apa? Napi tu carané tu, pang ten ngenah tu titiang. Oh, Wayan nunas ilmu pang sing ngenah. Oh, aloh, aloh, aloh. Yén pang sing ngenah, banyak bae ilmu. Ada ilmu, ilmu mengkap nah. Banyak mengkap kan Wayan sing ngenah gitu. Oh, aloh tu, yang penting raga nunas ica, kéngkén. Tuni kan, dayu niang, nyampat sing tepuk, sing nak mata bebé ngenah, tepuk bén sing gitu. Kalau tugas-tugas ni sokong dia ni lockdown ni, pegawai bank nak bak mai kerang nyemak kredit, bana nak ngredit ya. Cak cedang tepuk ke mata dah. Soleh ya. Oh, nak, ya, yén niang nyampat nak munyin sampat kan, dingeh korek, korek, korek. Kalau, oh, ya, sen tepuk. Kalau gah ni pegawai bank nyak tepuk ya. Nak milih, milih ya mata. Nak bocek ke mantu mata di rumah sakit. Orang ya ke dokter penyakit mata gitu. Mara teteng penyakit mata keranjang. Aduh, orang ya gitu. Yang penting enjoy gitu. Mekiri bangko gitu. Malah mati sing mati-mati gitu. Nah, ya ni nyak jejah nak mati gitu. Ni kalau mati mesti nyak mati gitu. Kéné bukan ni begegak gerugut kéné toh. Aduh, kangwang ya kéto malu idup jani. Tak jani, wah, raga harus waspada jani nak. Jaman jani nak, orina ragané mulat sarira orina jani. Ingenang raga jani pidan nak sing kanggo né madan apa adan tu. Aja wéra né kéto ngemada. Degag kéto. Ah, padané to liu to. Ah, sing dadi to. Bawin kéné gumi raga harus belajar maguru kén alam jani. Ida Betara ngaseng jani sing dadi. Apik aéng bang ngajah teknologi IT di benang lockdown né. Nengil onyang beku jero es. Lalu yang penting raga jani dadi manusa inget. Do bas ego raga nawang kecanggihan kita. Kak bagineng tua gini. Atuh akiang sing tebin kak bin tuh akiang mana kini bekawang pelih muni sengken. Ulian tua akhirnya kalau ora ada dalu tetani tu ada ne malu ada ne jani gitu. Ini jani ini ulian ne malu gitu. Mau ini ada gending. Raga harus yatno-yatno, raga pesu sing ati ngawang. Ada jarak, pasti raga jorok, kata artinya. Nganggo masker, raga kan patut raosang, neken sing, gitu. Pasti raga tu ngawang, kecah kecuh ngawang. Ngedung lawan memunyi, gitu model. Harus memasker. Banyak long, raga rapi. Tapi di beneng to kalau pang sing makelo, ya makelo kéné apa sok masih jumah, masih ada apa kéné. Yén ngelah pes apa? Liu di deposito dadi ané sing ada apa kéné kanggoang daun sotong, séla sawi kéto kanggoang alih. Yang penting kan seger. Engkal ada geni. Ajak liu banjana di marga agung, bajang ulu bukal, Mang Léno, Mang Lanting, Mang Tekul. Ah, liu gending. Jak liu di marga ada kéné, ada kéto, nyén nawang nyén virus neked di lima abang mulih, pasti kéto. Engkal cuci tangan. Ambil cuci tangan ban sabun. Uyah ke sini nanti. Engkal uyah to. Ora mara nista, da réméh uyah. Nak uyah ngaja, ngaja rasa. Uyah lindung kan uyah. Engkal ada buka lindung uyah kan kejang-kejing kéto. To kadén enceh uyah to, makejang ban larut. Iya, uyah to di pasih to liun bé to, pasih, pakoh ia idup ia bé. Adi sing mati bé to pakoh né. To pelajin raga marasa, melajah marasa jani. Kéweh ladé. Né sing taén numbak, né sing taén tuyuh nepung kéné jak kéweh ya. Ada taén kéweh nepung kéné, apa biasa kéweh kéto. Kalau nasi coy ya banyak énggal gumi melah kéto di jaman. Dadi pendidikan kuat, anak cucu makentau. Penting né jani, jak makejang waspada. Mangkal di marga agung liu nak Mang Léno, Mang Lanting, Mang Tekul. Né yatna. Pasti ngeraga mulih ngaba penyakit. Oh. Apik di marga raga nganggo masker, angin di marga, angin di rumah di griya patah ya angin. Tetep né apa nasi cau. Pang icéné raga seger. Oh. Angkal pidan nu demen dugas, anggas demen-demen truna. Nu ayu gedé to. Jak pesung ke gaé. Mana bu nak bajang jegég win, pecah demen win ati. Jadi kanggoang, nolih kanggoang. Bak betua kéné. Apik mana jegég masih sing dang ngudiang. Pangkat bo kéné bo loyo kéné. Angkal kanggoang. Kalau anak tua, petapan sampat, semakin kuat, semakin menek-menek ya ngekah-ngekah macam itu. Aduh. Cara mesin diesel. Kéweh ngidup, Bang. Kalau man mesin tua man idup ya kelemah kalawan jet, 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 jet. Aduh. Aduh, kanggoang. Betul, angkal ada gending. Bedég suba bedég, celuluk di jamrana. Jegég suba jegég, iye. Mara seluk sing macelana. To pidan, to pidan dugas raga teman-teman kéto ya. Jani sing idang, kalau ada don kedodok, don kebasa-basa, don malinyo di payangan, bang cepok sing marasa, bang pindo makiayangan. Pidan kéto. Jani sing idang kéto. Keker kakiuh ke wajebug di kesambung ke bangkiang luh ke bakat gebug di bisanyo. Liu malah ada kéto-kéto jani bo tua bo sing idang mudiang bo. Aduh, kanggoang nah, yang penting nyama-nyama jak makejang, pang nyak seger kéto. Kanggoang yo. Yan, kanggoang ento lu nah. Inget nyén di belebong kelo re, abok ke griya dék dah. Mumpung sing ada nak ngencan, ini yang nak sibuk. Kanggoang lebih dék, to. Nah. Inggih, inggih, Ratu Kakiang, suksma tu. Inggih, inggih. Nah, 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 kéto ba kanggoang nah. Inggih, kanggoang nah. Inggih. Ada jarak nah, ada jarak. Pidan dadi masalam jani sing dadi ya. Nah, tungked salam nah. Inggih, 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 tu. Nah, kanggoang kéto malu nah. Inggih, inggih, tu. Jaga jarak, mulat sarira nah. Mulat sarira jani nah. Inggih. Rahayu, rahayu. Mohon maaf lahir dan batin, kira langkung pangampura kanggoang kéto nah. Bin nyauh nak tua, bin kéné kéto nah. Yang penting raga nunas ica pekereng kéto nah. Abin raga di griya, di umah puri, nunas ica ingetang banten aturang Ida Betara kéto nah. Oh, mapan nak Ida nuénang makejang penyakit né. Nak Ida masih ngaé melah kéto. Yén sing raga sadar jadi raga dadi manusa nah. Ingetang raga to, da raga to papa kéto, idup acepok. Ingetang raga nunas ica, yén ba raga nunas ica, di mati raga nunas ica, berdekat ke Widi. Tuhan mengenal kita daripada kita ndak dikenal Tuhan, nanti ke mana dilakon. Nah, betul nah. Paling dulu, Om, santai, santai, santai.